أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، فمن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده وحبيبه ورسوله. أما بعد، فيا عباد الله، قال الله تعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. صدق الله العظيم. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. صدق رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد. O hamdi perela e Devleske dželle šanuhu ve dželle dželaluhu, kova jaračija sa elemengoro, a voedno jaračija manušeskoro da. Salatu selami bičhalaja dži ko paluno pejgamberi, hem najmanglo insani ko dunjaluko hem ko ahireti, Muhammed Mustafa sallallahu alejhi ve sellem. Bičhalaja salatu selami upral e pejgambereskiri familija, upral leskere cenime amala ashabija, hem keraja dovaja ko Allah dželle šanuhu ve dželle dželaluhu te mukel po rahmeti, inšallah, upral sa o manuša kola so ka aven te dživdinen ki akaja dunjaja, sa dži ko jevmul kijame, dži ko sudno dive, a ka ikeren pe prema o kanuni hem o suneti amare pejgambereskoro, sallallahu teala alejhi ve sellem. Maškar ko pandž islamska šartija, džemat, o namazi tano jekh dujto šarti ili dujto uslov ke o manuš te ovel muslimani. Adaleske akale ibadete, o namazi isi le vidno than ko amaro dini, ko islami. So značinela odma palo šehadeti, palo svedočibe kaj o Devel tano jekh, hem kaj o Muhammed alejhi salatu ve selam i leskoro pejgamberi, o namazi tano dujto uslov ki te šaj o manuš te ovel muslimani, odnosno leskoro imani te ovel celosno tekmili. O namazi sar ibadeti tano temeli, osnova ko amaro vozvišimo dini. E šejtane, lanetullahi alejhi, najbari leskiri borba i te šaj te cidel e manuše taro namazi. Pa dikhela o šejtani ko svako načini te šaj te cidel e manuše. Međutim, te na uspenda te cidel le taro namazi, onda o šejtani probinela te cidel e manuše taro džemati. Ki te na avel o manuš ko prvo vakti te obavinel akava bordži, te obavinel o namazi karši ko Allah dželle šanuhu ve dželle dželaluhu. Soske o manuš te na uspenda te avel ko džemati, keda i khere, o šejtani kerela leske primke, preku ki televizija, preku ki buti, ki te šaj o namazi te kldinel le so pokasno. A keda o manuš astarela le gafleti, keda o manuš počminela o namazi te kldinel le pokasno, a na ko leskoro prvo vreme, tegani o manuš ili sigjarela ko namazi, ili zanemarinela o namazi. Adalea o manuš cidela dur e Allahe pe godjatar. Akaja i tani cel e šejtaneskiri, lanetullahi alejhi. Te dikhlem, džemat, avdive kova i o hali e muslimanengoro, mora te priznajna deka i realno slika e muslimanenkiri baš asavki sar so vakerdem akana. Avdive o muslimanja, nažalost, zapostavinena o namazi ko džemati. Avdive o muslimanja, nažalost, na kldinena o namazi ko leskoro prvo vakti. Avdive o muslimanja i keda kldinena o namazi, dikhena so posig te kerena adaja buti, ki te šaj te obavinen pe butja ko dunjaluk. Avdive, nažalost, o manuš kova so peske vakerela deka i muslimani, o manuš kova so i pripadniko ko kelime šehadeti, ko akava vozvišimo dini, ov zapostavinela o ibadeti, hem arakhlola ko gafleti karši ko Allah dželle šanuhu ve dželle dželaluhu. Avdive, phralalen, avdive, džemati muslimin, isi amen but komšije kola so dživdinena uza ki džamija, kola so pandž puti ko dive šunena o ezani, šunena sar o Allah dželle šanuhu vikinela len te aven ko namazi, te aven ko spas, te kurtulinen pe. Šunena sar o Allah dželle šanuhu vikinela len te oven leskere misafirija ko leskere khera, te aven te obavinen o namazi ko džemati. Ama nažalost, pobuter taro akala komšije e džamijengere nitu mangena te šunen, nitu te dikhen, a kamoli te aven ko džemati te obavinen o namazi. Pa pučaja amen, zar akala muslimanja, ko navodnikija, zar akala manuša so peske vakerena deka tane muslimanja, zar akala insanja na čitinde o ajetija, zar akala insanja na čitinde o hadisija, kote so Allah dželle šanuhu hem amaro pejgamberi alejhi salatu ve selam kerena lafi kobor i vredno o zajedničko namazi, kobor i vredno o namazi ko džemati. Međutim, akala manuša mesto te vakeren: amenna ve sadekna, šunaja hem pokorinaja amen ko povike Allaheskoro, naprotiv, ikljola deka akala manuša vakerena: semi'na ve asajna, šunaja, ama na mangaja te pokorina amen. Amaro pejgamberi Muhammed sallallahu teala alejhi ve sellem vakerela: Mange me dživdipaste najmangle bukja i tane o miskija, o mirisija hem o džuvlja, a najbaro lošalibe, najbari radost me jakhengiri tani, phenela, o namazi. Međutim, džemat, te dikhlem avdive i realno slika. Akala duj bukja so pejgamberi mangla len, e džuvljen hem o miskija, o mirisija, nesar ačhile amenge ki godi, nesar akala duj bukja ačhile amenge ko šero. Ama koja trito buti, koj i but važno, o zajedničko namazi, obavibe namazi ki Allaheskere khera, nesar dur cidisalilo amare godjatar, amare šerestar. Avdive, phralalen, nažalost ka dikha deka nesar maškar ko muslimanja ačhilo tradicija, ačhilo adeti te na kldina o namazi. Avdive isi amen manuša kola so isi len familija po efta, ofto, enja, 10 členja ko kher. Ama ka dikhen taro akala islamska bare familije, kola so peske vakerena deka tane muslimanja, ili nikoj lendar na kldinela namazi, ili samo jekh dženo ili duj džene kldinena namazi. Pa i okola da so kldinena, okola da so obavinena o namazi, ka dikhen, nažalost, ola nisar na potikninena, nisar daveti na kerena okolen kola so na kldinena o namazi. A sa adava značinela deka iako kldinena o namazi, avdive o muslimanja arakhlovena ko gafleti, arakhlovena ki nemarnost spram o dini Allaheskoro hem prema o ibadetija karši ko Allah dželle šanuhu ve dželle dželaluhu. Amaro Gospodari Allah subhanahu ve teala ko Kurani Azimušani, džemati muslimin, vakerela: Efehasibtum ennema halaknakum abesa ve ennekum ilejna la turdžeun. Feteala Allahul melikul hak, la ilahe illa hu, ve rabbul aršil azim. O Allah dželle šanuhu ko akava kuransko ajeti vakerela: Zar mislinena kaj amen tumen uzalud jaratindem tumen? Zar tumen mislinena kaj palal amende nane te iranen tumen? Nek ovel vozvišimo Allah dželle šanuhu, kova so tano čačutno vladari. O Allah tano okova, kova so aver devel osim lestar nane, ov i tano gospodari e bare aršeskoro. Ibn Mesud, radijallahu teala anhu, džemat, vakerela: Ko amaro vakti, o namazi ko džemati izostavinena le sine samo o munafikija. Pa puča amen, phralalen, te vakera amen kaj ine muslimanja, te vakera amen kaj inem pripadnikija ko kelimi šehadeti, te vakera amen kaj inem jekh taro kotor, taro umeti amare pejgambereskoro alejhi salatu ve selam. Hem džanaja deka o namazi ko džemati amenge ovrska. Zar amen mangaja te ova jekh taro munafikija? Zar mangaja te izostavina jekh kotor taro suneti amare pejgambereskoro alejhi salatu ve selam? A tekninen tumen so o Devel dželle šanuhu ko Kurani bašo munafikija vakerela? Phenela Allahi: Innel munafikine fid derkil esfeli minen nar, ve len tedžide lehum nasira. Phenela o Allah dželle šanuhu: A o munafikija ka oven ko najteluno kati e džehenemeskoro, hem lenge kurtulmako nane te oven, len zaštitniko nane te ovel len. Manuš so mukela o namazi, džemat, trebela te džanel deka amaro Gospodari Allah subhanahu ve teala iskušinela le slabo imaneja, leskoro kalbi tano mulo, ov i nemarno karši ko Allah dželle šanuhu. iako šunela o lafija muezineskere, iako šunela Allahu ekber, Allahu ekber, ov nisar na odazivinela pe ko povik so Allah dželle šanuhu le vikinela le. Leske i but považno akava dunjaluko. Leske i but považno i igra, i zabava, i televizija, i utakmica, o filmi, nego i sredba e Allaheja zul dželali vel ikram. Ko jekh slučaj, prenesinela pe, phenela, mulo jekh terno čhavoro. Pa phenela sar so i redo, i familija ingalena i dženaza ki džamija, ki gusulana, ki te spreminel pe, te nangjarel pe i dženaza. Phenela, o manuš kova so nangjarela ine o dženaze, dži kote spremindum o pani, phenela, dikhlum deka o manuš so i meiti, so nakhla i dunjaja, i terno, šukar gradimo, parno, šužo. Međutim, keda irandum ma, keda kerdum hazari o pani, phenela, dikhlum sar o teni leskoro kalilo. Čudindum ma so akaja buti. So li akava maksimi kerda, so asavki kazna panda bi parumo arakhla le ko akava dunjaluk. Pa phenela akava manuš, čudisalilum, man asavki slučka na sine ma dži akana. Gelum te pučav leskere familija, savo ine akava manuš, soske asavki buti desinela pe leja panda bizo te paruna le. Pa phenela i familija leskiri, na ine so te vakerel osim lafija, innehu kane la jusalli. Phenda, ov ine taro kola, kola so namazi na kldinena sine. Ko aver slučaj, kerela pe lafi isto jekhe terne manušeske, kova so probinda sa pe dživdipaste. Međutim, nisar o lezetluko ko akava dunjaluko našti ine te arakhel le. Jekh dive rešinela te džal jekhe pe amaleste, te kerel le zijareti. Dikhle pe, kerde po lafi, po muabeti, koj so hem sar nakhada pe dživdipaste. Ko keribe lafi, dodžarda len o sabaj. Phravdilo o dive, šundilo ezani tari prvo džamija, taro prvo paše kher e Allaheskoro. Pa akava amal kova so ine domakini, ine šukar muslimani, manuš kova so kldinela ine o namazi. Phenda pe amaleske, ušti, spremin tu, le avdezi, ka ikljova ki džamija ko džemati te kldina o namazi. Pa phenela, akava manuš phenda, dža tu kldin, me na kldinava o namazi. Gelo peske akava domakini ki džamija te obavinel po bordži karši ko Allah dželle šanuhu. Okova so phenda na kldinava o namazi, počminda nešto te kopkinel le ki duša. Na ulo rahati. Phenela, šundilo o ikameti tari džamija, koj ine najpaše uza lengoro kher. Pa phenela, uštilo sigate, lela avdezi, hem resla ko farzi. Keda alo ko namazi, kldinde o farzi, a palo namazi akava terno manuš but ačhilo. Lela te rovel. Dikhla le o amaleskoro, phenda, so i tuja? Phendan, kaj na avea ko namazi? Soske akana rovea? Phenda, vallahi, celo mo dživdipe phirdum but. Nakhadum but. Dikhlum me jakhencar but. Ama phenela, o lezetluko ko dunjaluko našti ine te arakhav le. O lezetluko arakhlum le avdive ko namazi, ki sedžda karši mo Gospodari. Iranela pe akava terno rakhlo džemat, džala pe dajate hem vakerela. Phenela, mi daj, arakhlum soske dživdinava ki akaja dunjaja. Arakhlum o lezetluko akale dunjalukoskoro. Adava i o ibadeti karši mo Gospodari. O Allah dželle šanuhu jaratinda me ništo avereske, osim ibadeti, kulluko te kera karši leste. Pa phenela, mi daj, ka molinav tut jekhe bukjake, ama ma te odbine ma. Phenela, mangava te džav, te sikljovav e Allaheskoro dini. Sa so propuštindum te anav ko than taro dini Allaheskoro. I daj pherdi hikmeteja, i daj pherdi mudrost, phenda: O sinko, me na cidindum tut taro drumo bilačho so inan ine, pa zar mislinea kaj akana ka cidav tut, hem ka sprečinav tut taro drumo e Allaheskoro? Akava i, džemat, panda jekh dokaz, deka o namazi, deka akava ibadeti, kova i direko amare dineskoro, cidela e manuše taro gjunahija, cidela e manuše taro bilačhe delja. Pa pejgamberi sallallahu teala alejhi ve sellem vakerela: Svako gjunahi so manuš ka kerel le, phenela, taro namazi dži ko namazi, o Allah dželle šanuhu kosela leskere gjunahija. Sa dži kote o manuš kldinela namazi, neka džanel deka o manuš ka ovel ko hajri, ka ovel ko šukaripe, hem ko akava dunjaluko, hem ko ahireti ko Allah dželle šanuhu ve dželle dželaluhu. E manuše, džemat, taro akava ibadeti, taro namazi, isi le but bari fajda, but bari korist, ama amenge dovolno samo jekh korist. Adaja korist vikinela pe oprost, magfireti tari strana e Allaheskiri Zul Dželali vel Ikram. Ništo e namazea o Allahi ma te del amen. Dovolno i amenge adava so Allah dželle šanuhu e namazea kosela amare gjunahija so amen keraja len. A gjunahija keraja. Nikoj amendar nane kaderi taro gjunahi te cidel pe. Ama phendem pejgamberi so phenela: O Allah dželle šanuhu taro namazi dži ko namazi, tari džuma dži ki džuma, hem taro Ramazani ko Ramazani, kosela tumare potikne gjunahija so kerden len. Pa ko jekh hadisi kudsi, o Allah subhanahu ve teala vakerela: O tu so sian čhavo Ademeskoro, sa dži kote vikinea ma, hem rodea mandar oprost, me ka oprostinav tuke. O tu so sian čhavo Ademeskoro, savo god gjunahi te kere, te molindan ma te kerav tuke afi magfireti, džan kaj me tuke afi magfireti ka kerav. Prema akava, džemat, amenge sar muslimanja na ačhola ništo javer, osim te pokorina amen e Allaheske, te roda o Allah dželle šanuhu afi magfireti te kerel amare gjunahija. Amenge na ačhola ništo javer, osim te ana ko than okova soske amen siem jaratime. O Allah dželle šanuhu but šukar ko kuransko ajeti vakerela: "Ve ma halektul džinne vel inse illa lijabudun." A me jaratindum e manušen hem e džinonen ništoske avereske osim ibadeteske. Pa amen sar muslimanja avdive na ačhola amenge ništo javer osim te ana ko than o ibadeti amaro, te ana ko than i zadača amari baši kola jaratinda amen o Allah subhanahu ve teala. Soske keda o manuš, keda o insani, keda o muslimani ka avel ko sudno dive, angla ko Allah dželle šanuhu ve dželle dželaluhu, phenela o Allahi keda ka dikhel e manušen, ka arakhljona ko džehenemi ko sekar, ka pučel len: Kole sebepestar tumen sien akate? Kole sebepestar arakhljovena ko sekar, ko akava bilačho than? Kole sebepestar arakhljovena ko azabi, ki muka, ki patnja, ki jag e džehenemeskiri? A o manuša so ka vakeren: Na inem ine okolendar kola so namazi obavinde. Ko kraj, o džemat, molinaja Allahe dželle šanuhu ve dželle dželaluhu, amaro Gospodari te kerel amen okolendar kola so ka ana ko than akava temeli e dineskoro, kova so ka ana ko than o namazi, o direko amare dineskoro. Molinava Allahe subhanahu ve teala te priminel amendar amaro ibadeti, te kerel nasipi amen, amare familije, te dživdina prema o kanuni e Kuraneskoro, o suneti amare pejgambereskoro, te ova taro kola manuša kola so dži kote na avela amenge o meribe, na ka ulavgjova taro namazi karši ko Allah dželle šanuhu. Ja Rabbel alemin, tu te vazda amare vasta, hem tutar rodaja afi magfireti te kere amare gjunahija, afi magfireti te kere o gjunahija sa e manušengere so nakhle akaja dunjaja. Ja Rabbel alemin, tu sian okova so uputinea, pa uputin amen, amare familijen ko pravo drumo. Ker nasipi, inšallah, amare čhave tuke te oven hajri kulija, amenge hajri evladi, hajri porodo. Amare maksimija nek oven okola kola so ka phiraven o bajrako e dineskoro gordo pe vastende. Ja Rabbel alemin, e nasvalenge de sastipe, e čorolenge de barvalipe, e borčlenge ker nasipi pe borča te iranen. Hem ker nasipi, ja Zul Dželali vel Ikram, te čhive amen ko najšužo kati e dženeteskoro, ko Dženetul Firdevs, zaedno ko društvo e evlijencar, e šehidencar, e pejgamberencar, em sa e šukare muslimanencar, inšallah. Ve ahiru duana, velhamdulillahi Rabbil alemin. El Fatiha.